Раҫҫей тӗп хулинче Продэкспо курав ӗҫлет. Кӑҫалхипе вӑл 29-мӗш хут иртет. Курава 54 ҫӗршыври 2000 ытла пӗрлешӳ хутшӑнать. Раҫҫейри кашни регион та форума паха та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ илсе килнӗ. Чӑваш Ен чысне Мускавра тӑхӑр предприяти хӳтӗлет. Мӗнпе тӗлӗнтереҫҫӗ-ха вӗсем? Тӗплӗнрех кун пирки малалла. Сахалин утравӗнчен пуҫласа Калининград хули таранах ҫӗршыври кашни тӑрӑхри апат-ҫимӗҫе форумра курма пулать. Продукцие кӑларакансем курава уйрӑммӑн та, ушкӑнпа та хутшӑнчӗҫ. Республикӑри тӑватӑ предприятие Чӑваш Енре туса илнӗ паллӑ пӗрлештерет. Унта «Мели Лотус», Етӗрнери спиртзавод, Атӑлҫири кӑлпасси, Ялти картиш кооператив кӗреҫҫӗ. В этом году нам удалось объединить. Эпир кӑҫал пӗчӗк тата вӑтам услам субъекчӗсене пӗр паллӑпа пӗрлештертӗмӗр. Ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне туса илекенсене тавара сутма пулӑшатпӑр. Вӗсенчен пӗр пайӗ продукцие ют ҫӗршывсене сутма хатӗр. Ку курав тӗнче шайӗнче. Эпир кунта тӗрлӗ килӗшӳ тӑвасса шанатпӑр. Ют ҫӗршыври предприятисем Раҫҫее пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ. Кашнинчех вӗсем мӗн шыранине тупаҫҫӗ. А мы здесь пять раз. Русские, русские люди люблю made in Italy. Чӑваш Енри предприятисенче кӑларакан продукцие тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Ҫапах та чылайӑшӗ вӗсем пирки пӗлмест. Курав шӑпах ҫӗнӗ майсем тупма пулӑшать. Пирӗн предприятисен тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак федеральнӑй сетьсемпе те, ытти ҫӗршывсемпе те тӗрлӗ килӗшӳсем тума. Пӗлтӗрхи ҫак выставкӑра эпир 32 килӗшӳ тунӑччӗ, вӗсенчен 25 килӗшӗвӗпе паянхи кун та предприятисем ӗҫлесе пыраҫ. Ну, ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫынсем мӗн туса илнине курмалла пирӗн тӗрӗс пахалӑхлӑ продукци туса илме вӗренмелле. Унсӑр пуҫне хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи, айӑп шутлап, Чӑваш Республикинчи пахалӑхлӑ продукци туса илес тесе тирпейлетпӗр тесе ҫак продуктсене тоже ытти регионсене, ытти ҫӗршывсене кӑтартмалла, пирӗн тӗрӗс кӑтартмалла. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Енри предприятисем 41 ҫӗршыва тавар сутнӑ. Кӑҫалхи форумра хутшӑннин те витӗмлӗхӗ палӑрать. Сӑмахран, Мускавра Чӑваш Енре туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сутакан лавккасен хисепӗ ӳсӗ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Ен элчи Алексей Ладыков пӗлтерчӗ. Мускав суту-илӳ департаменчӗпе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ярмӑрккӑсем ирттерме халӗ ирӗк пур пирӗн. Ку лапамран малалла аталанӑпӑр, палӑртрӗ вӑл. Куравра апат-ҫимӗҫӗн пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне те тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫӗршыври чи тутлӑ тата аван продукци конкурсра республикӑри хӑш предприяти ҫӗнтернине эрне вӗҫӗнче пӗлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.